Alam mo, lasa nito, tingnan mo. Ayan. Picture yan? Picture. Masing stolen yan. Ayan na naman yung dog na lagi naming nakakasalubong. Sumasama sa pag-walk. Ayan o, nauuna pa sa amin. Hello, baby! Hello. Video. Video kita. Dali na, dali na. Let's go na, let's go. Let's go, let's go. This way, this way. Yan na siya. Oh, yan na, nauna na. Yan yung aso namin dito. Oh. Hello. Hello, mga kapating. Hello, kapating. Sadi kami ngwan park. Sadi kami village, sadi loob kading Sa loob ka, yeah. Village na accommodation ka school. Pinagtatrabahuan namo. So, amo di gibo namo every night. Every night, pag di kami pagal. Pag di pagal. Pag medyo kaya pang mag-agi-agi. After dinner. Yan, after dinner. So, amo di place. Sadi sa park. Amo di park. Nagko-swimming pool sadto puro. Nagko-fitness. Nagko-gym. Nagko-lake. Tapos lake. Agko pump. Tapos ang lake, sa nagpaanod ko sa Tapos agko medyo parong. May melon amoy. Melon. Melon amoy siya, melon. Oo. Di nga lang nyo yan maamoy. Pero melon talaga, agko siya parong. Amo di gibo namo sadi. Inigbak na suno. Pagkatapos mag-dinner. Tapos pirang taon di? 9 na taon na kami sadi. 9 na taon na kami sadi. Woo! 9 na taon na kami sadi. Usad sanang baloy inistaran, same na baloy. Then and now. Oh, yan. Dito. May mga ganito. May mga fitness dito sa park nila. Sa luwas, sadi, pwede kang mag-swing. Pwede kang mag-ano. Oh. Oh, yan. Oh, join her. So, agko parusrusan. Slide. Oh, yan. Oh, di ba? So, halos karamihan ng park sadi, agko mga arog kadi, mga free fitness facility. Mga facilities ninda sadi, sa loob ka muban, sa public park, o agko yan mga arog kadi. Sa bagay, most. Di ba, bilang gayon niya? Oo. Kasi maano ka ba? Oo. Tapos ano lang ikaw, pero safe kayo. May exercise ka. Ito na naman na-improve kiton, lubot. Lubot. Pampaduag lubot. Sige, improve ko lubot. Yan. Oh, ha? Ako ang model. Tapos adi. Oh, adi, bisikleta. Medyo maati lang yata. Oo. Okay, tadto pa. Oh, sadi pwede kang tumambay. Magkaon-kaon. Tiri-picnic. Tapos sadto luyo, sadto luyo adto, pwede man, sa swimming pool. Yan. Oo, ha? Wow, love you too. Ano, walk na? Thanks for watching, mga kapating. Don't forget to like and subscribe.